Tisikkhato pahito yathānuttaraṇṇenāpi antalikkhepi pāṇino. Parittamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya tadphalaṃ. Tadupaddavajālammaṃ yakkhassorādisambhavaṃ. Gaṇanānasamuṭṭhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho hoti. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagaraṇaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi yo dhajaggaṃ ullokeyyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha passa paṭicca devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Padappadiccā hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce padappadiccā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ padappadiccā vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyethāpi no pahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ayañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Mamaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, သော pahīyissati. No ce manussareyyaṭṭha, atha devamanussareyyaṭṭha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Dhammaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā samiddhataṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Saṅghaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā samiddhataṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhi anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato atapparaṃ etadavoca satthā. Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ, bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokayataṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā samiddhataṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Etena saccavajjena ဤသို့နှုတ်စံဖော်ထုတ်ပြန်၍ ဟုတ်မှန်သောဝစီပဏာမ၏ ဓဇဂ္ဂသုတ်တော်ကို ရွတ်ဆိုရလေသောကြောင့် pāṇino မြတ်လတ်ဆောင်ဆောင် သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် sukhitā ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ လိုအင်ဆန္ဒဖြင့် ချမ်းသာကြွယ်ဝ ပြည့်ပြည့်စုံကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nibbhayā ca ဘေးရန်ခပ်သိမ်းတို့မှလည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nirogā ca ဆင်းရဲခပ်သိမ်းတို့မှလည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nissokā ca မစိုးမရိမ်တကိုယ်ရှိန်၍ စိုးရိမ်မနှောင့်ကြောင့်ကြ ပူဆွေးငိုကြွေးခြင်းမှလည်း ကင်းဝေးကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Hontu ယခုရွတ်ဆိုသော သစ္စာစကားနှင့် ပို့လိုအပ်တဲ့ မေတ္တာဓာတ်အရှိန်အဝါကြောင့် အချိန်မကြာ ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ချမ်းသာတွေ ပြည့်ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။